Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai, Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkamu ja nga myit ga law. Ya dai kaw na 2023 ning, November praw 10 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun mat wa na shiga ni gaw, gasat gala shiga, KIA kawn Myen hpyen gumshem dap ni dap jung nga ai post ni hpe gasat zing la lu ai shiga, gasat gala majan a majaw hpyen koi yen hkawm nga ai mung shawa ni, karum ningtum hkyak hkyak ra nga ai shiga hte kaga shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba, masat 43 dap dung ginra, Nam Hpyek mare kaw dung nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe, November shata 10 ya jahpawt hkying 9 aten daram hta KIA hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai lam nga ai. Nam Hpyek mare kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 390 dap hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai kawn, jahpawt hkying 7 manit 15 hkying 12 jan daram du hkra, gasat poi byin ai re hpe chye lu ai. Gasat poi byin ai laman, Myen hpyen gumshem dap maga na hkra hkala ai lam nga ai majaw, makau grup yin de laknak hkrup mara gap shadam nna, mung shawa ni mung tinang shimlum dum ai shara de koi yen nga ai lam sagawn chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 390 dap ni gaw, Nam Hpyek mare kaw shagit tawn nna, lai wa lai sa mung shawa ni hpe laja lana sawk jep ai lam ni ding yang galaw nga ai re hpe mung matut chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, masat 9 dap ba Nawng Lut Ginwang, masat 26 dap dung ni, November shata praw 9 ya jahpawt, Sezin mare makau grup yin kaw na Myen hpyen gumshem dap, dap jung shara jahkrat da ai post masum hpe gasat ai hta, post lahkawng hpe zing la lu ai lam na chye lu ai. November shata praw 9 ya shani, hkying 4 chyen aten daram kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni shara jahkrat nga ai Sezin mare makau na, Tan Yaw Zin Kung, Shwe Pyi Min Hkrai Noi, Shwe Tun Lam Nbraw ndai shara masum hpe htim gasat ai kaw na, Tan Yaw Zin Kung hte Shwe Pyi Min Hkrai Noi shara lahkawng hpe zing madu la lu ai hte, zing la lu ai shara lahkawng hpe wan nat jahten kau ya sai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai. November shata praw 9 ya shani gasat poi byin ai hta, jahpawt hkying 3 aten daram kaw nna, shana maga hkying 1 aten daram du hkra gasat poi byin ai hta, Myen hpyen gumshem dap kawn jet nbungli ni hte, hkying 10 chyen aten daram kaw nna, hkying 12 manit 50 aten laman, nbungli bawm mali hte rocket lahkawng lang gap bang gasat ai lam nga ai re. KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kawn, Myen hpyen gumshem dap ni a sanat laknak arung arai hte kaga hpyen lang arung arai ni hpe padang dip la lu ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn November shata 10 ya shani, hkying 9 ten aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap kawn November shata 10 ya shani, hkying 9 ten aten daram hta, Teslauk maga de na Pajuru mawdaw shi hte Saingpaing Kung hpyen dap de shamu shamawt lung wa sai lam hte matut nna lahkawng maga na hpyen masa shaja hkat na masing ni byin wa mai ai lam, seng ang ai ni maram da ai hpe shi sawk Guru Brang tang madun da ai. Sinlum Bum Ginwang, Lungja Bum makau mayan, Myen hpyen gumshem dap hpyen shamu shamawt lang ding yang galaw nga ai majaw, dai makau mayan hkan bum myi galaw sha nga ai mung shawa ni galaw sha yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni Lungja Bum makau kaw dap jung nga let, hpyen shamu shamawt nga ai rai nna, lai wa lai sa mung shawa ni hpe laja lana sawk jep ai majaw, mare masha ni yi sun sa ai lam hta shim lam n nga yak hkak nga ai lam chye lu ai. Lungja Bum makau mayan hkan nga ai mare kahtawng hkan lai wa sai shaning hta, bum yi galaw da ai bum yi ni hpe, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt hkawm nna, yawng ngu na kabye kumpa jahten kau da ya ai mabyin ni mung nga lai wa sai re hpe, mung shawa ni tsun ai. Sinlum Bum Ginwang, Lungja Bum makau mayan mare kahtawng nkau hkan na, mung mare masha ni gaw ya aten, majan a majaw, nam hkan hpyen koi yen nga taw ai re. Ndai hpyen yen mung shawa ni hpe, Myen hpyen gumshem dap ni kawn, tinang a mare buga de lawan bai wa nga na matu, tsun shadut ai sha n-ga, n wa nga yang mare wan nat jahten kau ya na ngu jahkrit ai lam galaw nga ai re hpe, hpyen yen mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mung myit sanli Kachin Sub-State ginra Mungji ginra mung shawa ni gaw, lai wa sai October 27 ya shani kaw na, Kokang Laknak Lang rawt malan hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan, laja lana byin hpang wa ai majaw, shim lum ai shara de hprawng koi yen hkawm nga ai gaw, dai ni na ten du hkra re hpe chye lu ai. Dai hpang Myen hpyen gumshem dap ni hku nna, Wunzup Ja Yang mare kata de sanat laknak kaji kaba hkrup mara gap bang ai majaw, mung mare masha ni a asak shim lum lam a matu, ni nawn ai yi sun hkau na de hprawng koi yen nga ai lam na chye lu ai. Hpyen koi yen nga ai mung shawa ni gaw malu masha, lum hpun palawng, hpun nba, mawga ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai re hpe chye lu ai. Karum jaw ai uhpung ni nga ai rai tim, majan a majaw hkrun lam mayak ni a majaw hte, mare de du hkra n lu sa ya ai mayak ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Hpyen yen nga ai mung shawa ni hta ma hkum kanu ni hte ma chyu jaw kanu ni mung lawm ai majaw, tsi mawan hte kaga ma hte seng ai arung arai ni mung ra kadawn nga ai lam, hpyen koi yen nga ai mung shawa ni tsun ai. Hpyen koi yen nga ai mung shawa ni gaw, Wunzup Ja Yang, Bang Yang Hka mare na htinggaw 156, Manpying mare na htinggaw 8, Jawng Kawng kaw na htinggaw 14, Nam Hkan Ya kaw na htinggaw 15 hpyen yen nga ai rai nna, hpyen yen htinggaw yawng 193 na mung shawa yawng, marai 991 hpyen koi yen nga ai lam chye lu ai. Samung Dingda ginra kaw byin nga ai gasat gala majan ni a majaw, asak si sum mat sai mung shawa ni hte hkala hkrum ai mung shawa ni mung law law nga sai rai nna, hpyen koi yen nga ai mung shawa ni mung mun lam nga sai re hpe na chye lu ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Lamu marang sha sha, laru n bung bung wa, mungkan nsin chyip rai, share brang ni raw sai. Wunpawng mungdan hte mung shawa lawt na lam gasat woi shang. Sanat mahku pre pre, n hkrit n tsang shawng e jinghpa. N rut n ra mi hprep yang hprep, sai tung sai pa mi hkyen yang hkyen, awng dang yang she myit dik lu ai shang lawt ra. He, he, he. Padang manau nau, jingbau nsen rau, ora ra ga le, ora ra ga le. Lamu marang sha sha, laru n bung bung wa, mungkan nsin chyip rai, share brang ni raw sai. Wunpawng mungdan hte mung shawa lawt na lam gasat woi shang. Sanat mahku pre pre, n hkrit n tsang shawng e jinghpa. N rut n ra mi hprep yang hprep, sai tung sai pa mi hkyen yang hkyen, awng dang yang she myit dik lu ai shang lawt ra. He, he, he. Padang manau nau, jingbau nsen rau, ora ra ga le, ora ra ga le. Padang manau nau, jingbau nsen rau, ora ra ga le, ora ra ga le.